Mal kɛ run waŋ. Nɛr gua̱ndan gɔaa kɛn thaak mɛ. Cɛ lar malɛ kɛ ciöt gua̱ndan ti nhial. Mɛn ni kä dämaari. Dee lar yɛ mal, bok in bi kɔn pal kɛ jɛ. Bɛ tekɛ Mɛthiu ciök 10, bi kulɛ ka̱n kä 38. Bi ka̱n kä 38, bi kuɛn wä kä 42. So, gua̱a̱th mɔ, ba kuɛn kä bia cu guɔ̱ɔ̱r, tha̱a̱ŋdɛ nhial thilɛ mal duŋdɛ ɣöö ɛ ko̱r. Jɛn tha̱a̱ŋdɛ nɔmɔ. Cuarɛ jɛ car i̱ cä ben kɛ ɣöö bä mal nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣän ka̱n ben kɛ ɣöö nööŋä ni mal duŋdɛ ɣöö nööŋä ni mut. Bäkɛ ɣöö bä raan kuɔth kɛnɛ gua̱n nyal kɛnɛ man, ciɛ gatdɛ kɛnɛ man thutdɛ. Kɛ ji̱ tɛ̈rɛn bikɛ a ji̱ gɔaalɛ. Ram mi nhɔkni gua̱n kiɛ man ɛ lɛnyɛ cɛ ro̱ŋ kɛ. Kä ram mi nhɔkni gatdɛ kiɛ nyaatdɛ ɛ lɛnyɛ jɛ cɛ ro̱ŋ kɛ. Kä ram mi ci ŋa̱thɛ bi käp kä bɛ guɔ̱ɔ̱r ni ɣä. Ram mi ci jiathɛ bi käp kä bɛ guɔ̱ɔ̱r ni ɣä cɛ ro̱ŋ kɛ ɣä. Ram mi jiäk tëkdɛ bɛ jɛ bath. Kä ram mi bath tëkdɛ kɛ kui̱dɛ bɛ jɛ jek. Bi Kuoth nɛy tin nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ja̱a̱l jakä thöp muc. Ram mi nyuur yɛ nyuur ni ɣä. Kä ram mi nyuurä nyuur ni ram mi jäkä. Ram mi nyuur gök kɛ ɣöö ɛ gök bɛ muc göökä jek. Kä ram mi nyuur gua̱n cuŋni kɛ ɣöö ɛ gua̱n cuŋni bɛ muc gua̱n cuŋni jek. Ɛ puc ɛn la̱rä jɛ yɛ, ram mi moc ram mi tɔt kä nɛy ti̱ti̱ kɛ pi̱w ti kɔ̱c kɛ ɣöö ɛ raan Kuäär Yecu ci mocdɛ bi mät bath. Well, ci lɔcdan tɛɛth kɛn cäŋ walɛ kä kɛ riet gɔw tin canɛ liŋ gua̱a̱th mɔ. Ci Kuäär a ruac kɛ ta̱a̱n ci ben kɛ jɛ. Cɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r mi bum ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn ɛn ba i̱ kɛ cä nööŋ ni mal. Ba kɛ cä nööŋ ni mal. Nööŋ ni da̱k kam ni nath. Bä raan däk kɛnɛ gatdɛ, bä ciek däk kɛnɛ nyaatdɛ, bä man thut da̱a̱k kɛnɛ ciek gatdɛ. Inɔ bä, ram mi ɛ jɛn nhɔk ni gatdɛ kiɛ nyaatdɛ, ɛ leny nhökdɛ nhök in dee a nhɔkä ciɛ raandä. Kɛ ruaacni tɔ̱tɔ̱ kɛ ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, kä mɛn ci Kuoth ɛ tiɛɛn na ji̱ ruaacni kɛ kɛ nhiam. Ɣöö jɛn i̱ nhɔk gua̱n tɛɛru, nhɔk gɔlu, nhɔk ciekdu, nhɔk nyaatdu, nhɔk gaatku. So kä cɛ lar ci kɛn bäkɛ jɛ. Ɛ ba kɛ ba wut da̱a̱k kɛnɛ gatdɛ, kä bä ciek da̱a̱k kɛnɛ nyaatdɛ. So mi guici jɛ ruac mi ciek ruac ɛmɔ kä Kuääran. Dee lɔcdan guic thilɛ luɔt kä nyin kɔn tin car kɔn kɛ ta̱a̱ wi̱ec muɔ̱ɔ̱n. Mɛn thilɛ luɔt kɛ jɛ mi den ɛ kɛp kɛ jɛ. Ɛ ɣöö jɛn Kuoth, ɛ ɣöö bi tekɛ gat mi bi dap lar jɛn. Ɛ ɣöö bi lɛ tekɛ gɔl bä bi kuäär bä, te ni jɛn kɛ lua̱ŋ kɛn te diaal tɔ̱. So kä mi cɛ ilɛ bi ŋuɔk ɣöö mi nhɔk i̱ kɛ nhök mi lenyä ciɛ ji̱ raandä. Cɛ ŋuɔ̱t ɛmɔ lar ɛnɔ. Mɛnh kä dämaar dee kulɛ lar kɔn inɛ. Mi guic kɔn ji̱dɛ. Ruac Kuɔth bëë kɛ ɣöö jɛn bɛ nɛy tin ji̱ dueeri bɛ kɛ bɛ kɛn. Cɛ kulɛ wee nɛ kɛ ɣöö jɛ la cääkɔ ɛn Kuoth. Kä ŋäci jɛ ɛ jɛn kä mi te diaal ɛ tɔ̱. Ɛ jɛn kuëëlɛ thiecɔ nhɔkni ɣä. Ɛ thilɛ dɔ̱diɛn kɛ ɣöö te diaal ɛ tɔ̱ kɛ nyiŋä ti kualɛ ka̱m ni kɛ ji̱. Cu bi kɛp i̱ jiök ni ji̱ puc i̱ lo̱k gatdu, lo̱k nyaadu, kiɛ lo̱k muɔ̱thu, kiɛ lo̱k ciɛ gatdu, ciɛ jɛ luɔtdɛ. Lotdɛ ni ɣöö ji̱n bi ŋa̱th Kuɔth. Kuoth ɛn kä mi te tɔ̱ mɛn jak ɣöö bi tekɛ kɛ ɣöö bi ŋäth ala thuɔ̱k. Ɛ jɛ ruac in cɛ lat mi cien mɔ kɛ ɣöö ji̱n mi ɛ ji̱n i̱ guici jɛ. Ɛ bumɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö ji̱n dee ram mi daap i̱ la ji̱n dee yi lo̱k. Bumɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee ram mi la gatdu dee yi lo̱k. Kuɔl nyuɔ̱th kɔn nhökdɛ mɛ nhɔk kɔn. Cɛ kulɛ bä lat ɛ gɔaa kä guutdɛ. Mɛn cɛ lat ɛ gɔaa kä guutdɛ. Ɣöö cɛ lar ram mi nyuur yɛ nyuur ni ɣä. Kä ram mi nyuurä nyuur ni ram mi jäkä. La ɣöö ji̱n mi ci Jesus nhɔk ci nyuɔth lɔɔcdu. Ci Kuoth ci nyuɔth gɔɔydu. Kɛ ɣöö ci gatdɛ kɛɛl kä ruaadɛ nhɔk, then bɛ puɔ̱nydu bɛ nhɔk. Ca kɔn lat riet ɛ tɔ̱ ɣöö ji̱n mi nyuuri ram mi gök. Gök ɛn lotdɛ kɛ ruacni tëë ca lat ɛ göök mëëdan. Ɣöö Jesus ba ram mi bi ben mi ba dap lat ɛ göök ka̱n puɔ̱nydɛ ni dap. Ruacni tɔ̱ mi cikɛ ŋäth kɛ thuɔ̱k, then ci ŋa̱c ci thuɔ̱k ŋa̱c. Jɛn in kuëë la nyɛɛlɛ kɛ jɛ. Kɛ tëë ca lat kä Isaiah. So tɔ̱tɔ̱ kɛ riɛtkɛ ti cɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn tin banɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r ji̱ nhɔkädɛ. So ji̱n mi wi̱i̱ kä mɛn cɛ lar la dɛɛk cieŋ ɛn dee cieŋ rɔ da̱a̱k jɛ. Bɛ jɛ but guic ji̱ dee gɔaa ɣöö ɛ nhök mi ni̱ni̱ mi nhɔk Kuoth ɛ ni ji̱ kä cuɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö mi nhɔk ni gatdu kiɛ nyaadu. Ɛ leny kɛ nhök in nhɔk yɛ ci rɔ̱ŋ ka nyoth ni ɣöö Kuoth tëë above all, tëë wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Tëë wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Kɛn mɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r lɛni mɔ tëë wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Jɛn kuëël nyuɔ̱th mi ciɛ nɔmɔ. Dee yɛ ɣɔn pa̱ny nhɔk nyaadu nhɔk gatdu. Kä Kuoth nhɔk ji̱ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n cɛ ji̱ ka̱m kɛn te diaal tɔ̱. So dee riet ti lat kɔn dee maari kä nyiee maari. Kɛ ɣöö banɛ kɛ ka̱n ɛ la nyiŋ kɔn. Kä ji̱n bi wä kuɛn ɛn gɔaa ɛn Bible Matthew chapter 10, Bible Matthew ɛn ciökä 10 bɛth 34. So mi ciɛ wä kuɛn bi rɔ moc duɔ̱ɔ̱r mɛ guic mɔ gɔaa. Duɔ̱ɔ̱r in bi ka̱n thi̱n ɛn bi kulɛ wä mat thi̱n. Ɣöö ji̱n bi guic gɔaa wä ka̱r rɛydɛ. Nyuth ni ji̱ ɣöö bi da̱k kɛ gatdu kiɛ nyaadu. No, ciɛ jɛn. Nyuth ni ɣöö ji̱n nhök Kuɔth kɛ ji̱ di̱i̱tɛ. Kä nhökdu kɛ Kuothdu di̱i̱tɛ. So kɛ kɛn nyuth kɔn kɛ riet tɔ̱, kɛn kä mɛ lat kɛn jɛn gua̱a̱th mɛ. So bi nhökdu bi ŋa̱c ɛ gɔaa te ni Kuoth wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Ji̱n Kuoth bɛ ji̱ moc puɔ̱th kɛ nhökdu kä jɛ. Kä bi ŋa̱c Jesus ɛ jɛ ɛn nhiamdiɛn. Kä ɛ jɛn ɛn tekɛ lua̱ŋ kä ti diaal kä tɛn te rɛy ɣɔaa kiɛ tɛn cɛ ka̱m mi rɛy cieŋdu. So bi ti̱i̱t inɔnɔ ɣöö Kuoth ti kɛɛl kɛ ji̱ kɛn mi bi latdɛ. Nhökdɛ kɛ ji̱ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛn in dee guɔ̱ɔ̱k kɔn nɛmɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bi mal Kuɔthdan bɛ ri kɛɛl kɛ kɔn. Aleluya. Amen.